Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Анатолий Добряков. Бур ӵукнаен. Ижкарын хэтчбэк кузовен «Лада Гранта» лэсьтыны кутскозы. Сыӵе пуктэт кутэмын АвтоВАЗэн. Парктроник, укноез но пукон интыосты шунтон, зорез шӧдӥсь датчикъёс, кондиционер. Ваньмыз та вань «Лада Гранталэн» люкс моделяз. Та дырлы вить автомашина лэсьтэмын. Вузаны ӧвӧл, соос тестъёс пыр ортчозы. Но пусйыны кулэ, Ижкарысь заводын седанъёсты вузаны уз но бичалэ. Дорамы седан вылын дышетскыса лэсьтозы хэтчбэк кузовен автомашинаосты. Сыӵе пуктэт кутэмын АвтоВАЗэн. Но та ужез конвейере пуктон понна оборудованиез выльдыны луоз. Адямиосын ӵош тыршозы 10 роботъёс. Заводэз выльдон ужъёс кутскизы ини толалтэ, нош йылпумъяны чакламын ар пумын. Соку конвейер пыр час куспын 30 автомашина бичаны луонлык кылдоз. Хэтчбэк кузовен «Лада Грантаез» лэсьтыны кутскозы вуоно арысен. Кӧня машина бичаны чаклало ар куспын, уг на верало. Лыкпусъёс тодмо луозы ар пумын. Пунэмъёстэ уд тыры, автомобильтэк кылёд. Суд приставъёс кун автоинспекциосын ӧнерчиосын артэ постъёсын служба нуыны кутскизы. Кун автоинспекторъёс азязы пуктэм ужпумъёссэс быдэсъялозы. Автомобилен ветлысьёслэсь документъёссэс чаклалозы. Нош суд приставъёс со улсын водительёсты эскерозы. Вань-а соослэн тыриськонъёссы. Бадӟым пунэмен адямиос кортвалэнызы постысен ик люкиськоно луозы. Нош кинлэн тыриськонъёссы трос ӧвӧл, соосты уз ӝегатэ, пунэмъёссэс ӝоггес тырыны ӵектозы. Таӵе рейдъёс кыстӥськозы 28-тӥ инвожоозь. Статистикая, сюресъёс вылын ветлонъя куронъёсты тӥям понна штрафъёс пӧлысь 30 процентэз гинэ тырисько. Туала катрадлыкъя тыриськонъёслэсь палэнскись адями вылэ кык полэс штраф юнматыны яке сое ӝегатыны луэ. 10-тӥ куартолэзьысен та ласянь янгыше уськытэм адямиез 52 часлы ужаны келяны быгатозы. Эмчиослэн уждунзы будоз. Со сярысь ивортӥз элькун азьмурт Александр Волков нимысьтыз радъям кенешонын. Отчы пыриськизы эм удысъя элькун кивалтӥсьёс, эм учреждениосысь валтӥсь врачъёс. Эмчиослэсь окладзэс 15 процентлы йылтыны пуктэмын. Сое врачъёс пӧсьтолэзе шӧдозы ини. Но калыклэсь тазалыксэ утён удысын тыршисьёслэн уждунзы эшшо но будоз на. Йылтэм оклад вӧзы доплатаос ватсаськозы. Кӧнялы, ивортэмын луоз матысь нуналъёсы. Азьмурт оскытӥз, мерлыко удыс ласянь пуктэм ужпумъёс одно ик быдэстэмын луоз шуыса. Ӧлексоослы ужан интыос. Туэ шаерамы инвалидъёслы 250 пала ужан интыос усьтэмын луозы. Соосты уже кутӥсь предприятиослы федерал программая 100 сюрс манетозь коньдон висъяське. Алнаш ёросын та программая куинь сӧсыръёс уже интыяськизы ини. Алнаш ёросысь Мукшур гуртысь Елена Пушкина кык толэзь ини фермер дорын сторож луыса тырше. Со куинетӥ группаен инвалид. Ужез секыт ӧвӧл, фермерлэсь возёссэ чаклано. Со понна камераос пуктэмын. Нош Елена Пушкина ӝӧк сьӧрын ваньзэ видео пыр чакласа улэ. Мынам татын юрттӥсьёсы вань, пыныосы вань. Отын видеокамераосы везде пуктӥське. Если марысь мар ке, телефонэ киям, звонить карисько. Если марысь, тани скалъёсы ке, кыре ке потоно ке луэ, нош звонить карыны телефонэ вань, юрттозы нош. Озьы ик Елена Пушкиналэн ужоскетаз пудоосты сюдон но пыре, кунянъёслы но ву но пызь сётэ. Уже туж кельше, шуэ кышномурт, угось одӥг ар со воксё но ужтэк пукиз. Кышномуртлы ужан инты усьтонлы Мукшур гуртысь фермерлы федерал программая 70 сюрс манет пала уксё висъязы. Сравнение вань, инвалид принять кароно да, либо здоровый врач адямиез, тем более, куке туннэ нуналын асьмеос ум итэ выбор, куке централизация случаёс трос. Конечно, вань сыӵе сложность. Но раз централизация сыӵе помощь лэсьтыны быгатӥз бере, что солэсь ужан интызэ капчиятон, со инвалидлэсь ик ужан интызэ капчиятон вылысь, со туж бадӟым юрттэт луиз милемлы но, хозяйстволы. Зэм но, кивалтӥсьёслэн инвалидъёсты уже кутэмзы туж ик уг поты. Алнаш ёросысь уже интыянъя центре туэ вить толэзь куспын гинэ 16 кузя сӧсыр муртъёс вазиськизы. Пӧртэм программаосъя 13-зэ уже интыяны луиз. Но уж шедьтыны капчи ӧвӧл, инвалидъёслэн тазалыксы луыса вань ӧнеръёсын ужамзы уг луы. Нош кыӵеосыз тупало, сыӵе ужъёс ӧвӧл. Например, вахтёр так ведь. Дальше гардеробщик так ведь. Кытысь милям та сыӵе вакансиос луо? Кытчы соосыз карод? А милям, как обычно, подсобный рабочий, так вот, ночной сторожъёс, тросэзлэн, это, Ну, давлениоссы вань, и ночной сторож тоже интыяны уг луы но, кызьы но отын именно дневной сторож шуса гожтэмын, назе гинэ ужаны. Елена Пушкиналэн ужамез фермерлы кельше, ваньзэ дырыз дыръя быдэстэ. Толэзьлы нылкышно 6000 манет пала уждун басьтэ, пенсие вӧзы со но шумпотон ини. Мон лучше татын кыллё, чем кытӥяз внукъёсме но учкыны косо но, жадё но соосын, тани татын спокойной, природа котькытын но. Программа одӥг арлы чакламын, но Елена Пушкина ужезлы дышиз ни. Ваньмыз умой луиз ке, азьланяз но татын ужаны малпа. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ берпуметӥ нуналзэ егитъёслэн элькун парламентазы шедём понна куриськонэн вазиськыны луэ. Кызьы тодмо, соосты басьто 18-ысен 30 аресозь егитъёслэсь. Со сяна, котькудӥз ик люканы кулэ на 250 адямилэсь кин юрттэмъёссэс но. Конкурслэн кыкетӥ этапез ортчоз гудырикошконэ куарусёнэ. Соку кандидатъёслэсь проектъёссэс эскерозы. Егитъёслэн парламентазы 60 егитъёс кутэмын луозы. 30-эз конкурс пыр ортчыса, но сомындаез ик ёросъёсысь но каръёсысь егитъёслэн парламентъёсысьтызы ёзчиос. Коньдонэн шугъяськись но трос пинал вордӥсь семьяосысь 7000-лэсь ятыр нылпиос гужемзэ лагерьёсын шутэтскозы. Та лыдпус ортчем арен ӵошатыса 500-лы ӧжытгес. Мерлыко юрттэт сётонъя министр валэктӥз: путёвкаос басьтыны кутӥське федерал центрысь гинэ лыктӥсь коньдон. Туэ уксё азьвыл арын сямен ик висъямын вал, 63 миллион манетлэсь ятыр, но путёвкаослэн дунзы будӥз. Тросгес нылпиос гужемзэ шутэтскыны мед быгатозы шуыса, лагерьёс радъямын луозы мерлыко юрттэт сётонъя ёрос центръёсын. Грахысь Баба Ягалэн аслаз коньдонэз луоз. Татын кылдытэм уксё со Яга нимаськоз, луонлык сётоз шутэтскисьёслы выжыкылысь пересьлэн резиденцияз мылокыдо шутэтскыны. Одӥг Яга 100 манетлы тупа, но та дырлы сое кузьымлы гинэ басьтыны луонлык вань ай. Вераны луоно, Грахысь ӵектосэз азинтон понна висъямын вал 95 сюрс манет. Со уксёлы ӝутэмын кык юрт, эмчилы но шутэтскон корка. Баба Яга доры куное вуэмъёс пыриськыны быгатозы тунсыко программае. Пусйыны кулэ, та ӵектос тунсыко луиз ужбергатӥсьёслы но. Баба Ягалэн резиденция вӧзаз ресторан ӝутӥзы. Сиськон интыен ӵош лэсьтэмын вал тыметъёс, одӥгаз пыжъёсын уяло, мукетаз чорыгало. Арня пумын шаерысь школаын дышетскисьёс «Моя Удмуртия» элькун фестивале пыриськозы. Туэ со шаерлэн историезлы но тодмо адямиослэн Ашальчи Окилэн, Геннадий Красильниковлэн но Владимир Короленколэн юбилейёссылы сӥземын луоз. Маршрутъёс ортчозы укмыс ёросъёстӥ. Фестивальлы кутскон сётэмын луоз 14-тӥ инвожое Игра ёросын. Ужрадэз дасясьёс верало, маршрутъёсы 25 командаос потозы. Сюресъёссэс соос пӧртэм сямен ортчозы: кин ке ву вылтӥ, кин ке лёгем сюресъёстӥ. Таин ваньмыз. Выль вордӥськем нунал но арня умой иворъёсын гинэ пусйымон мед луоз. Ӟеч луэ.